Ena vola saka ni Iperiu na kena wase saka e 4, ena tikina e 1, kaya na iVola Tabu, o koya oqo meda qai rere, ni sa soli tu na vosa ni yalayala meda curu ki na nona ivakavakacegu. De sega beka ni yaco dina kina ko i kemudou eso. Ni sa yadra ni bula vinaka tale mai na luve ni Kalou. Ni sa sema rawa tale tiko mai, tiko rawa tale tiko ena dua tale na mataka vou edaidai. Au dau meu kacivi kemuni ena icavuti talei oya, luve ni Kalou. Baleta ni kaya na iVola Tabu ena vola ni Malakai, ena kena wase e 2, ena tikina e 10, ni o keda kece e tamada taucoko na Kalou, eda luve taucoko ni Kalou. Ni yadra ni bula vinaka tale. Au gusu tale tiko ni Kalou, gusu tale tiko ni First Light Gospel Ministry, meu kidavaki kemuni tale tiko ena mataka nikua, ena yaca talei ni noda Turaga kei na noda iVakabula, na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ni bera saka ni toso na noda veiqaravi, au sa sureti keda ena vanua duidui cava ga eda dui vakarorogo tiko mai kina ena mataka edaidai. De ka vinaka me lolou ga na uluda, da qarava na Kalou ena dua na masu, da masu saka mada. Tamai keimami saka mai lomalagi, Kalou levu, na Kalou dau loloma, na Kalou e dodonu mo noqu rokovi, kilikili tale ga mo noqu dokai. Na Kalou e tukuni kemuni matata, o Joni, ena ivola ni Vakatakila ni o kemuni na Alifa, o kemuni saka tale ga na Omeka. Niu sa vakadinadinataki kemuni saka oti ena ivakatekivu, ena cakacaka ni veibuli, ena delana mai Kalivari, ena cakacaka ni veivakabulai. Na neimami sotavi ka maroroi voli tu na neimami bula kei na neimami matavuvale ena veigauna sa oti, ena bogi me yacova tale tiko mai na mataka vou edaidai. O kemuni tale ga niu solia tiko vei keimami na inuinui bulabula ni nomuni na lesu vakarua tale mai, mo niu na mai kauti keimami ki na dua na vuravura sega kina na tagi, na oca, na rarawa, na vutugu, sega kina na ivalavala ca, sega kina na nuiqawaqawa, me vaka e nuiqawaqawa tu kina, sogosogo tu kina ko Viti ena gauna edaidai. Na vuravura ko ni na mai kauti keimami kina, sega kina na tauvimate, sega tale ga kina na mate. O ni veivakadeitaka tiko vei keimami ni sega ni cavacava ni bula keimami bula saka tiko kina ena gauna edaidai. Tiko tale na bula e vinaka cake. Neimami Kalou, ena mataka edaidai keimami sega ni guilecava me keimami lako mai vei kemuni ka vakatusai keimami ni keimami tamata bale, keimami tamata ivalavala ca. Dau vuqa na gauna, levu na ka keimami dau vakananuma, cavuta ka dau vakayacora, niu sega ni dau vakarokorokotaki kina na Kalou levu. Ia ena mataka edaidai keimami sa gusudra saka tiko kina na neimami veimatavuvale eso ena neimami kerekere ka vakatutusa ni yalovinaka na Kalou ni vosoti keimami, ni vakasavasavataki keimami saka mai na nomuni dra. Na nomuni vosa sa no ena mataka edaidai, varau tale me keimami na veiwasei kina. Keimami sa kerea na qasenivuli ni nomuni vosa, na nomuni Yalo Tabu. O koya duadua ga e tiko kina na laiseni ni kena dau vakatavulici, tuberi na nomuni vosa. Baleta ni o koya duadua ga e tiko vua na matata ni vakamacala mai na nomuni vosa. Ia ena mataka edaidai keimami sa kerekere ni yalovinaka na Kalou ni vakavulici keimami. Keimami sa kerea tale ga na veivakarautaki ni nomuni Yalo Tabu ena qele ni lomai keimami. Vakarautaki, cukiraki, me rawa ni lutu kina na nomuni vosa, me basika kina na vua e 30, na vua e 60, na vua e 100 eso. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Jisu na isoro, na neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Na noda iulutaga ena mataka tale edaidai e ka koto vaqo na kena rorogo. Sabbath is a sign of God's work. Na Siga Tabu e ivakatakilakila ni nona cakacaka se veiyalayalati na Kalou. Au sa biuta na vosa oya, God's work, ena ka e dusimaka tiko na content ni noda lesoni ena mataka edaidai. Na noda lesoni sa kerei de rawa ni ko ni lako mada mai vata kei au ena nomuni iVola Tabu, ena vola ni Lako Yani, ena kena wase e 31, ena tikina e 16 kei na tikina e 17. Ka na tikina oqo, the Israelites are to observe the Sabbath, celebrating it for the generation to come. Ka na iVola Tabu tukuna na tikina oya, o ira na Isireli me ra muria, vakatabuya na noqu siga tabu, ko ira kei ira na nodra veitabatamata kece ga. As a lasting covenant, me veiyalayalati e tawamudu. It will be a sign between me and the Israelites. Ka na tikina oqo, oqo e vakatakilakila vei au kei ira na Isireli forever, ka tawamudu. For in six days the Lord made the heaven and the earth. Ena loma ni ono na siga e bulia kina o koya na lomalagi kei na vuravura. Bulia na Kalou, e nona cakacaka na Kalou. E kaya sobu na tikina oqo, and on the seventh day he rested and was refreshed. Ia na siga ni vakacecegu sa vakacegu kina na Kalou. Vei kemuni na veiwekani lomani, ena mataka enanoa eda tara tiko kina e vica na vakasama bibi. Na imatai, the first person to keep the Sabbath holy was Adam and Eve, not the Israelites. Na imatai ni tamata e a vakatabuya na siga ni vakacecegu o Atama vata kei Ivi, sega ni o ira na Isireli. Ia via vakadeitaka tiko vei keda na siga tabu e noda na kawa tamata taucoko. Ena vosa oya Adam se Edama, na kena ibalebale human race se mankind. E plural na vosa oqo na Adam. E baleti keda taucoko na kawa tamata. Ni a mai bale o Atama, e bale taucoko na kawa tamata. Ni vakasigatabu ko Atama, e vakasigatabu na kawa tamata taucoko. Ia na imatai ni ka bibi na veiwekani lomani, me matata, me dei toka vei keda ena mataka edaidai. Na siga tabu, e se vakasigatabu ko Atama vata kei Ivi, o rau na vuda. Sega ni qai mai tekivu na vakasigatabu ena delana mai Saineai vei ira na Isireli. Kena ikarua ni vakasama bibi eda tara tiko ena mataka enanoa, na kena vakatabui se vakacegu ena siga ni vakacecegu. E rau vakatabuya tiko na siga ni vakacecegu na Kalou vata kei Atama vata kei Ivi, se na tamata. Na imatai ni siga tabu e rau vakasigatabu vata kina na Kalou vata kei na tamata. E dua na itukutuku taleitaki oya. Rogoca, na nona vakacegu na Kalou e vakacegu mai na nona cakacaka. Ia o Atama vata kei Ivi e rau sega ni vakacegu mai na nodrau cakacaka. Baleta e rau a sega ni cakacaka. E rau vakacegu to commemorate na nona cakacaka na Kalou. It is a sign of God's work, na nodrau vakasigatabu kei na nodrau vakacegu. Meu cavuta tale. E commemorate-taka ga, e vakananuma ko rau na veibuli ni ono na siga e cakava na Kalou. E nona cakacaka na Kalou, e sega ni nodrau cakacaka. Dau levu na gauna vei keda ena gauna edaidai, sa too much na noda emphasis na noda cakacaka ena ono na siga da mai vakacegu kina ena siga tabu. Sega. Na noda vakacegu ena siga tabu a ivakananumi ni nona cakacaka na Kalou. E sega ni noda cakacaka ena ono na siga. Ena vuna veivakadeitaki tiko kina na noda ulutaga ena mataka tale edaidai, na covenant sign, se the works of God sign. Na ivakatakilakila, na siga tabu e vakatakilakila ni nona cakacaka na Kalou. Au nuitaka ni ko ni na tomika vakavinaka oya ena mataka edaidai. Na ikatolu, na veiwekani lomani, ni vakasama au vinakata tale ga me lesuvi kina na vakasama eda tara tiko ena mataka enanoa. Ia, sa i koya na sokalou. Na imatai ni sokalou nei Atama vata kei Ivi, e rau sokalou ena siga tabu. Era sokalou ena siga ni vakacecegu, ka nakita na Kalou me rawa ni dei, me rawa ni mau vakavinaka kina vei keda. Tabu saka yani na tamata, sa i koya na Kalou oqo kei na ka e cakava na veibuli ni Kalou me baleti keda na kawatamata. Ia na sokalou oqo eda vakananumi tiko kina ena mataka enanoa, e dua na sokalou lagilagi. Baleta e se ni qarava tiko na Kalou ko Atama vata kei Ivi, eratou veirai matanavotu. O koya e qaravi vata kei rau na veiqaravi. O koya e sokaloutaki vata kei rau era sokalou tiko. It is a face to face worship. Ia na veiwekani lomani, na gauna sa mai yaco kina na ivalavala ca, sa mai kau laivi na face to face communication. Sa mai basika na ka e vakatokai na iVola Tabu ko e tu oqo e matada. O koya oqo sa mai sosomitaka na face to face communication. Na vuna na veiwekani lomani sa sega kina ni rawa ni da veirai vata kei na Kalou, baleta na noda fallen nature ko eda tokara tu oqo, e sega ni rawa ni da veirai kina vata kei na Kalou. Nanuma ena dua na gauna ni vuli au a sa tara oti kina vei keda, era na vakarusai vakacava o ira na tamata ivalavala ca ena siga ena lesu mai kina ko Jisu. E tukuna vei keda na ivola ni Cesalonaika, o ira oqo era na vakarusai ga with the brightness of his coming. Na iserau ni nona lesu mai na Luve ni Kalou. Baleta ni ra se tokara tiko ga na yago vuca, na gauna ga era raica kina se i koya na iserau ni Kalou ena nona lesu vakarua mai, era na mate. Baleta na yago vuca oqo e sega ni rawa ni veirau rawa vata kei na iserau ni Kalou. Ena gauna se bera ni da bale kina, e se rawa ni veirai rawa na yago oqo vata kei na iserau ni Kalou. Ni sa fallen nature, ni sa yago bale, sa sega ni rawa ni da raica rawa na iserau ni Kalou. Ena vuna kevaka o na wilika e dua na ivola ni dua na marama dau cavuta vakalevu, dau vola ivola, Ellen G. White, and Early Writings. E vakaraitaka vaka oqo ko koya, ena siga ena lesu mai kina ko Jisu, ena qai vakatabogoca na iserau ni Kalou e dua na o loaloa lailai. Na inaki ni o loaloa lailai oya, sai koya me veisautaki na yago vuca oqo me tawa vuca rawa. Ena gauna ga e sa yaco kina na transformation oya, mai na yago vuca ko daru tokara tiko oqo ki na yago e sega ni vuca rawa. Na gauna sa yaco oti kina na transformation oya, sa qai toso laivi tale na o loaloa oya, sa qai rawa ni veirai rawa, sa qai rawa ni da face-taka rawa, sai koya na iserau ni Kalou, koya ena siga ena lesu tale mai kina. Ia au via kaya tiko vei keda ena mataka tale edaidai, na talei ni qaravi Kalou e rau a cakava o Atama vata kei Ivi ni bera na bale. Na face to face worship se communication. Ia da vakavinavinaka vakalevu vei Jisu, da vakavinavinaka vakalevu vei Kalivari. Na assurance ni dua na gauna na privilege oya eda na enjoy-taka tale, eda na marautaka tale. Ia, sai koya na privilege ni face to face communication vata kei na noda Kalou. Jisu sa mai cakava oti ena delana mai Kalivari na kena cakacaka. Sa na kena legal works taucoko ni noda na veirai ena matanavotu kei na Kalou. A vo ga iko vata kei au me daru ciqoma ena vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito kei na ka kece sa cakava oti ena vukuda ena 2000 na yabaki sa oti ena delana mai Kalivari. Ni o vakabauta oya ka ko talairawarawa tiko vei koya, na veiwekani lomani, o na marautaka, o na taleitaka. Baleta na face to face communication, o koya oqo e wili vaka result of redemption, wili tale ga vaka fruit of salvation, e wili tale ga ena kena vosa, ena context ni lesoni eda vuli tiko kina ena loma ni vula tolu oqo, o koya e covenant promises. Ia e condition oya. Ka kena condition na faith that works. Ia na mataka nikua au vinakata meu tara na noda lesoni ena vakasama ni faith. Na ivakatakilakila oya. Lako mada mai vata kei au ena vola ni Iperiu na kena wase saka e 4. Iperiu na kena wase e 4. Ena kita na noda lesoni me vola na Lako Yani, wase 31, na tikina 16, tikina 17, ka wili tiko me noda lesoni ena mataka edaidai. Ena kita ko koya, baleta ni volai tiko na vola ni Iperiu na kena wase e 4, na tikini Vola Tabu vata ga oqo. Lako Yani 31, ena tikina e 16 kei na tikina e 17. Ena lako mada mai vata kei au na vola ni Iperiu na kena wase e 4. Ka na vola ni Iperiu na kena wase e 4, ena tikina e 1. O koya oqo meda qai rere, ni sa soli tu na vosa ni yalayala, meda curu ki na nona ivakavakacegu. Vinakata mo underline-taka vakavakacegu. Na nona rest na Kalou, na nona ivakavakacegu na Kalou. Na ivakavakacegu ni Kalou mo cavuta rawa, me vakarawarawataka na nomu tiloma, na noda na vakamuria sobu na veitikini Vola Tabu oqo, me yacova na tikina e 4, na vakavakacegu oqo sa i koya na nona siga ni vakacecegu na Kalou. God's day of rest. O koya oqo na sign ni covenant. O koya oqo na ivakatakilakila ni nona cakacaka na Kalou. Nanuma eda sa ra lesuva oti na drau ni pepa 49 ni noda lesoni, sa vakamatatataka tiko vei keda na covenant, e sega na kedrau duidui kei na salvation. E sega na kedrau duidui kei na kosipeli. Na kosipeli na nona cakacaka na Kalou. So the sign of the gospel or the sign of God's work, it is the Sabbath day, the Sabbath rest. Au nuitaka ni ko ni na rawa ni tara mai vakavinaka na vakasama oya ena mataka edaidai. Sa vinaka, toso na noda lesoni, noda vakawilika na tikina Vola Tabu oqo. Ka tiko na tikina oqo, meda qai rere. Na rere se na fear, e dua na, e tautauvata na nodrau root word ni o lesu ena vosa vakaIperiu, vosa tale ga vakaKiriki, vata kei na vosa oqo na faith se trust. Na fear, ratou tautauvata na nodratou root, na vanua eratou sucu mai kina. Na fear God e tautauvata ga to trust God. Na noda trust-taka se noda vakabauta na Kalou. Tikina e 2. Ka na tikina e 2, ni sa tukuni mai vei keda e dua na ka vinaka, me vaka tale ga vei ira. Ia ka sa sega ni yaga vei ira na vosa era sa rogoca, ni ra sa sega ni duavata ena vakabauta. Vica na vosa lelevu e toka na tikina e 2 oya. Na imatai, ka tiko na tikina oqo, ni sa tukuni mai vei keda e dua na ka vinaka, ena kena vakadewa vakaperitania, the same gospel which was preached to them, koya tale ga e vunautaki vei keda. Mo wilika. For indeed the gospel was preached to us as well as to them. Na ka vinaka oya se koya na kosipeli. Na ka vinaka oya se koya na covenant, se koya na salvation. E tukuni vei keda, ka tukuni tale ga vei ira. Na gauna cava? Ko na Lako Yani wase 31, na tikina e 16 kei na tikina e 17, ka nakita na Yalo Tabu me wilika ena mataka tale edaidai me noda lesoni. Na ka vinaka ga a tukuni vei ira na Lako Yani wase 31, sa mai tukuni tale tiko ga vei keda ena gauna edaidai. Ia na leqa e sega ni yaga vei ira na veiwekani lomani, baleta ni ra sega ni vakabauta. Era sega ni ciqoma ena vakabauta. Nanuma, na vakabauta na liga eda ciqoma kina. Na isolisoli na vakabauta. Na isolisoli e solia vei keda na Kalou me ciqomi kina na Gone Turaga o Jisu Karisito kei na ka taucoko e vinakata na Gone Turaga o Jisu Karisito me daru vakabauta. Ia na ka bibi me baleta na vakabauta, o koya e dua na liga. Na liga oqo, nanuma, me vakadeitaki keda ka dusia tale tiko ga vei keda na noda lesoni, o koya e sega ni earning hand. O koya e receiving hand, e receiving mechanism. E liga me ciqomi kina, ka sega ni liga me rawati kina. Na noda vocab na tamata e sega ni tiko kina na vosa oqo rawata. E tiko ga kina na vosa oqo ciqoma. Eda ciqociqo ga na tamata. Na Kalou e rawata na ka taucoko vei keda. Au nuitaka ni ko ni na tomika vakavinaka tiko e so na basics ni kena understand taki vakavinaka na iVola Tabu ka dua toka vei ira oqo na vakabauta. Ka na tikina oqo, raica na kosipeli e sega ni yaga vei ira baleta ni ra sega ni ciqoma ena vakabauta. Totoka oya, rawarawa vei keda na noda ciqoma ena mataka tale edaidai. Okei, wili sobu. Ka sobu na tikina oqo, vosoti au, lesu tale mada ki na tikina e 2. Ni sa tukuni mai vei keda na kosipeli me vaka tale ga vei ira. Ia ka sega ni yaga vei ira na vosa era sa rogoca. Na vosa cava? Na vosa ni kosipeli. The life, the death, and the resurrections of Jesus Christ. Sega ni yaga vei ira. E sega ni dua na kena yaga vei ira na vosa ni kosipeli, ka na tikina oqo, baleta ni ra sega ni duavata ena vakabauta. Dina ga, na vosa ni kosipeli e vunautaki vei ira, e donu, e nodra, ia sega ni yaga vei ira. Baleta na cava? Baleta ni ra sega ni mitaka na kena condition. Na cava na kena condition? Na faith that works. Na vakabauta e talairawarawa. Ka ni rarawa na veiwekani lomani, ni ra yaco koso tu ga ena loma ni lekutu e milioni vei ira ka vunautaki vei ira na itukutuku vinaka oqo, baleta ni ra sega ni vakabauta ka sega ni ra talairawarawa vua na Kalou. E rau le rua wale ga e rau a yaco bula, o Josua vata kei Kelepi. Vata kei Mosese e tukuna na iVola Tabu ni a qai kau cake ka lai bulu ena ulunivanua ka qai kauti koya na Kalou. Era vakarabailevutaka o ira na dau ni Vola Tabu. Oya na rua na kena iwasewase oya. Rau yaco bula e rua, o ira oqo era dusi ira, o ira era na bula tiko ga ena siga na lesu mai kina ko Jisu. Ia ko Mosese e mate koso. Ia ka vakatakarakarataki ira, dusi me baleti ira, o ira na sleeping saint, o ira era na mate tu ena siga na lesu mai kina ko Jisu. Na tautauvata nei Mosese, dina ga ni sega ni yaco, ia e vakabauta. Ia o rau na rua, rau yaco, e rau vakabauta tale ga. The faith that works. O ratou na tolu oqo, e ratou tautauvata. Ni o lako ki na ivola ni Vakatakila, ko na raica ni basika tale tiko kina e rua na kena iwasewase. O ira na 144,000, o ira na bula tiko ga na siga na lesu mai kina o Jisu, vata kei ira na mass multitudes, o ira sa mate tu ena ibulubulu. Na veiwekani lomani, e tautauvata na nodrau characters. Era faith that works taucoko. Cava era vakabauta? Era vakabauta sai koya na cakacaka ni Kalou, o koya na kena ivakatakilakila na siga ni vakacecegu. Na ivakatakilakila ni nona cakacaka na Kalou. Wili sobu, rogoca na cava e kaya sobu na tikina oqo. Tikina e 3, ni da sa qai curu kina na ivakavakacegu ko i keda sa vakabauta, me vaka sa vosa kina ko koya. Me vaka kau a bubului kina na noqu cudru, era na sega sara ni curu kina noqu ivakavakacegu. Rogoca na veiwekani lomani. Na faith koya eda curu kina ki na nona ivakavakacegu na Kalou. Na vakabauta. Ni yali na vakabauta ena sega ni rawa ni da marautaka na vakacegu se na rest ni Kalou. Na ivakavakacegu oqo, na veiwekani lomani, sai koya na nona siga ni vakacecegu na Kalou. Kevaka e sega na vakabauta, eda sa tara tiko mai e dua na tabernacle order ni noda vakasinaiti ena Yalo Tabu. Eda vakabauta, vakasucumi keda na Kalou, matai ni Joni wase 5 tikina e 1. Ni da sa luve ni Kalou, sa qai tala na Kalou na Yalo Tabu ki na lomada, Kalatia wase 4, ena tikina e 6. Kalatia wase 5, 4 ya, wase 5 ki liu, wase 5 tikina e 22, na vua ni Yalo Tabu na loloma. Na loloma koya e basika mai kina, sai koya na muria na nona ivunau na Kalou. Ka kaya o Jisu ena Joni 14 tikina 15, kevaka dou sa lomani au, dou na talairawarawa ki na noqu ivunau. Dravusa kulukulu. me dua na tamata e muria rawa na nona ivunau na Kalou, kevaka e sega vei koya na loloma. Ni dua na tamata e sega vei koya na loloma, e sega vei koya na Yalo Tabu. Ni dua na tamata e sega vei koya na Yalo Tabu, o koya se sega ni sucu vou. Ni dua na tamata e sega ni sucu vou, o koya se sega ni se vakabauta na Kalou. Ni dua na tamata e sega ni vakabauta, o koya e sega ni vakabauta na ka sa cakava oti ena noda bula na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ka kaya tiko na tikina oqo, era sega ni vakabauta na vosa era sa rogoca. Na vosa oya koya au vakananumi keda tiko kina vakabibi ena veigauna. Na vosa oya e vakatokai the substance of our faith, na ka eda vakabauta. E rawa ni da kaya taucoko ni da vakabauta. Ia cava eda vakabauta, koya eda duidui kina. So era vakabauta ni se dei tiko ga na ivunau 10, se dei tiko ga na Siga Tabu, so era vakabauta ni sa sega. Ena vuna ni sa cala na vakabauta, era sa mai vakatara kina na siga ni vakacecegu, ka mai vakasosomitaki ena dua tale na siga e segasega sara ni a bau kaya kina na Kalou me ra vakasigatabu kina. A raica na veiwekani lomani, ni cala na vakabauta, e lai cala tale ga na kena cakacaka. Na vakabauta, na veiwekani lomani, e vakatau ki na ka eda vakabauta. Koya e vakananuma toka kina vei keda na noda lesoni ena mataka edaidai, e sega ni yaga vei ira na ivakavakacegu. Baleta na cava? Ni ra sega ni vakabauta na vosa era sa rogoca. Na cava na vosa ya? Na kosipeli. Na cava na kosipeli? Na veiyalayalati. Na cava na veiyalayalati? Na salvation. Na cava na salvation? Na cakacaka ni Kalou. O koya na kena ivakatakilakila sa i koya na siga ni vakacecegu. E rau mai vakacegu kina na Kalou vata kei Atama kei Ivi ena imatai ni siga ni vakacecegu. E rau vakacegu rau na rua, o Atama vata kei Ivi, me rau vakananuma na nodrau buli. Na nodrau buli mai vei koya na dauniveibuli. Na Kalou e vakacegu mai na nona cakacaka. A nona cakacaka na Kalou koya e vakananumi ena siga ni vakacecegu. Sega ni noda cakacaka. Sega ni cakacaka ni lotu. Sega ni cakacaka ni talatala. Sega ni cakacaka ni qase levu. Na veiwekani lomani, na siga ni vakacecegu eda vakananuma kina, sa i koya na nona cakacaka na Kalou. Meu wilika sobu. Kaya vei keda na tikina oya. Tikina e 4. Ni vosoti au, meu wilika vakaoti, meu wilika tale na tikina e 3, baleta ni tiko na kena isema vinaka kei na tikina e 4. Kaya na tikina e 3: Ni da sa qai curu ki na ivakavakacegu ko i keda sa vakabauta. Emeni. Me vaka sa vosa kina ko koya, me vaka kau a bubului kina ena noqu cudru, era na sega sara ni curu ki na noqu ivakavakacegu. Ia sa dina sa oti na cakacaka ni sa tauyavutaki ko vuravura, ni sa dua na tikina sa vosataka vaka oqo ko koya, na ikavitu ni siga. A sa vakacegu na Kalou mai na nona cakacaka kece ga ena kena ikavitu ni siga. Na veiwekani lomani, a mai tokaruataki tale ena Vola Tabu Vou. Sa mai mate oti na Gone Turaga o Jisu Karisito. A ra mai volavola tale ena veiliutaki ni Yalo Tabu ira na tamata ni Kalou, me ra vakadeitaka tale tiko vei keda na nona ivakavakacegu, na nona siga ni vakacecegu, na nona siga tabu na Kalou. Kaya na tikina oqo, sa dina ga ni sa tauyavutaki oti ko vuravura. Ni sa tukuna o koya e dua na tikina mo nanuma na siga ni vakacecegu. Na kavitu ni siga e a vakacegu kina na Kalou mai na nona cakacaka. Na veiwekani lomani, ni da lesu ki na vola ni Lako Yani ena kena wasaka e 20, tiko kina na ivakaro me baleta na vunau e 10. Ni da yacova na ikava ni vunau, au a sa vakamacalataka oti tale ga vei keda ena dua na mataka oya. Mai na 10 taucoko na ivunau, era sega ni dua vei ira e vakayagataka kina na Kalou mo nanuma na siga ni vakacecegu. E dua ga na ivunau, na ikava ni vunau, mai na 10 taucoko na ivunau, e kaya kina na Kalou, nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. Nanuma, rogoca na veiwekani lomani. Na Kalou oqo sa lesuva oti na noda veimataka kece ga. E kilai keda vakavinaka na tamata. Lailai na nomu kilai iko, e levu na nona kilai iko vakavinaka na Kalou. E kila vinaka ni dua na gauna eda na guilecava kina na siga ni vakacecegu, na ikavitu na siga. Sa raica oti tu na Kalou ni na yaco e dua na gauna eda na mai veisautaka, biu laivi na Sabbath day, kau ga mai na Sunday, koya e segasega sara ga ni a vosa kina na Kalou meda vakatabuya. Sa raica oti tu mai na Kalou mai na ivakatekivu oya. Ena vuna e kaya kina o koya, nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. Sa kila tiko o koya ni da na guilecava. Ena vuna e duatani kina mai vei ira taucoko na 10 na ivunau, na ikava ni vunau. Baleta o koya e vakananumi ni nona cakacaka na Kalou. Ni dua e guilecava na nona cakacaka na Kalou, ena guilecava na siga ni vakacecegu, na kena ivakatakilakila. Meu cavuta tale mada na dina oya. Ni dua e guilecava na ka sa cakava oti na Kalou, the works of God, ena noda bula, which is salvation, which is covenant, which is redemption, which is creation. Na veiwekani lomani, ni o guilecava 101%, o na mai guilecava na kena ivakatakilakila. Baleta o koya e vakatakilakila ga ni nona cakacaka na Kalou. Sa i koya na siga ni vakacecegu. O ira taucoko, o ira taucoko na veiwekani lomani, era vakatabuya tiko na ikavitu ni siga, o ira taucoko oqo era nanuma tiko na cakacaka ni Kalou. Ko oqo na veiwekani lomani, meu wilika mai na noda lesoni. Ena boto ni noda lesoni ra, thus contrary to common opinion. Veisaqasaqa vata kei na vakasama ni tamata. Vakamacala wale ena gauna edai. The Sabbath is a sign of God saving grace. E nona cakacaka na Kalou. Na Siga Tabu e vakananumi, sign of God's saving grace. It is not a sign of salvation by works. E sega ni vakatakilakila ni noda cakacaka. Ia na iotioti sara ni yatuvosa ena nomuni vola ni lesoni. Ka tiko o koya, e sega ni vakatakilakila ni noda cakacaka. E vakatakilakila ni nona cakacaka na Kalou. Ka sega kina ni rawa na veiwekani lomani me dua e vakatabuya tiko na siga ni vakacecegu, qai kaya tiko, au vakatabuya tiko oqo meu vakabulai kina. E cala. O koya e vakatakilakila ni dua na ka sa caka oti. It's commemorate creation and redemption. Ruarua oqo na siga ni vakacecegu e vakananumi, vakananumi kina sa i koya na veibuli kei na nona veivakabulai na Kalou. Lako mada mai vata kei au ena dua tale na tiki ni Vola Tabu e soli tiko ena noda lesoni ena mataka nikua, me mai tini kina na noda lesoni, na noda vakasama vakayalo. Vola ni Vakarua, Deuteronomy chapter 5, ena wase e 5. E mai vakananumi tokaruataka, vakaruataka tale kina na Kalou vei ira na Isireli. Wase e 5, ena tikina saka Vakarua, ena kena wase e 5, ena tikina e 15. Rogoca meu wilika na cava e kaya vei keda na tikina oqo, tikina e 15. And remember that you were a slave in the land of Egypt. Dou nanuma ni dou a bobula, dou a vesuki tu mai Ijipita. And the Lord your God brought you out from there. Ia na Kalou, o koya e sereki kemudou, kauti kemudou laivi mai kea. Sega ni Mosese, na Kalou, koya e kauti kemudou laivi mai. Rogoca, by a mighty hand and by an outstretched arm. Ena ligana sa kaukauwa. Qai kaya sobu na tikina oqo. Therefore, underline taka na vosa oqo. Therefore, na principle ni therefore, na kena isema e tiko e liu, ni o wilika na therefore, o koya e mai vakuria na vakasama e tiko e liu. E kaya na tikina oqo, therefore, the Lord your God commanded you to keep the Sabbath day. Na veiwekani lomani, e sega wale ga ni vakananumi ni veibuli, i ke e vakananumi ni veisereki, ni veivakabulai. Ka kaya tiko vei ira na Kalou, vei ira na Isireli, raica, na Kalou e sereki kemuni laivi mai Ijipita. So therefore, keep the Sabbath holy. Na veiwekani lomani, na Siga Tabu e ivakatakilakila ni rua na cakacaka bibi ni Kalou oqo. Dua e buli keda, kena ikarua e vakabulai keda. Nanuma na kena ivakamacala au sa sosea oti vei keda ena vakasama ni finished, ena vola ni Vakatekivu, wase 2, ena tikina e 1. Sa oti na nona cakacaka, finished. Vakacegu na Kalou ena tikina e 2. Ni o lako ki na vola, na iVola Tabu, ena vola i Joni, ena kena wase e 19, ena tikina e 30. Cavuta kina o Jisu ena delana mai Kalivari, "It is finished." Ia ena siga Vakaraubuka, ena siga na Sabbath day, e lako ko koya ki na ibulubulu ka laki vakacegu kina. Na veiwekani lomani, e ivakananumi se ivakatakilakila ni nona cakacaka na Kalou. Na cakacaka cava? Na cakacaka ni veibuli kei na cakacaka ni veivakabulai e cakava vei keda na kawatamata ena delana mai Kalivari. Au via mai tinia, na veiwekani lomani, meu mai vakananuma tale ka vakabibitaka tiko vei keda ena mataka tale edaidai, Sabbath, it is the sign of his works, not our works. Na veiwekani lomani, o koya e vakatakilakila ni nona loloma na Kalou, saving grace, ka sega ni vakatakilakila ni salvation by works, ni noda cakacaka. O sa rarama cake tiko mai, na veiwekani lomani, vakasama ni noda vuli tiko mai ka sagai me vakamalumalumutaki sobu na noda dau okata na ka eda cakava meda vakabulai kina. Na ka e cakava na Kalou, o koya eda vakabulai kina. Na veiwekani lomani, e rawa ga ni da cakava na cakacaka, rawa ga ni da vakabauta na itukutuku oya, kevaka e veiliutaki ena noda bula na Yalo Tabu ni Kalou. Ena qai rawa, na veiwekani lomani. Tukuna o Ted Wilson, e dua na qase levu ni noda lotu e vuravura, ni lotu ni Kavitu e vuravura. Tukuna vaqo ko koya, a good indication to spirit-filled is the type of message we present. It must be grace and blood-centered message. Na veiwekani lomani, na Yalo Tabu, o koya na curu ga mai na Yalo Tabu me mai vakananumi keda ena ka sa cakava oti ena noda bula na Kalou. Na Yalo Tabu tale ga o koya ena empower-taki keda ka dregati keda meda vakatabuya na ikavitu ni siga, ka ivakatakilakila, ka ivakananumi tale ga ni ka sa cakava oti ena noda bula. Na cava e rua? Na veivakabulai kei na veibuli sa cakava oti ena noda bula. Vakalougatataki keda na Turaga ena vuku ni noda itukutuku eda vuli saka tiko kina ena mataka edaidai. Dua ga na noda masu. Tamai keimami saka mai lomalagi, vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu Kalivari, vinaka vakalevu na veibuli. Vinaka tale ga vakalevu na nomuni Yalo Tabu, na nomuni rawa ni mai vosa vakavinaka tale vakadodonu vei keimami ena mataka edaidai. Me rawa ni keimami lako laivi mai, mai na neimami cakacaka. Ni keimami vulica na Siga Tabu, na Siga Tabu na ivakatakilakila, na ivakananumi ni nomuni cakacaka, ka sega ni neimami cakacaka. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni lomani keimami tiko. Vinaka vakalevu na delana mai Kalivari, ko vakadeitaki kece kina na veika taucoko e yalataki vei keimami na kawatamata. Vinaka vakalevu ira na luvemuni era dabe ka vakarorogo tale tiko mai ena mataka edaidai. Au masu tiko Turaga ni keimami na ceguvi vakatautauvata ena veiceguvi kei na veivakalougatataki ni nomuni vosa keimami vuli saka kina ena mataka edaidai. Neimami Kalou, keimami kerekere tale vakadua me kakua ni dua vei keimami kei na neimami matavuvale me na yali ena siga ko ni na lesu tale mai kina. Vinaka vakalevu sara Turaga, sa rogoca neimami masu. Jisu na isoro ni neimami iVakabula. Emeni Jisu. Au vakabauta ni da vakavinavinakataka tale na Kalou ena mataka edaidai ena nona loloma rawa ni mai vosa tale kina vei keda. Niu sa vakavinavinakataki tale tiko ga na luve ni Kalou, niu vakarorogo tiko mai ena taudaku kei Viti, vei kemuni na dau vakarorogo tiko mai Igiladi, Amerika, Niusiladi, Australia, kei na veiyanuyanu tale eso. Au sa gusu tale tiko ni Kalou, gusu tale tiko ni First Light Gospel Ministry, meu vakavinavinakataki kemuni ena nomuni vakaiotaka na veiliutaki kei na veisureti ni Yalo Tabu mo ni vakarorogo ena mataka nikua. Vei kemuni na noda, ni vakarorogo tiko mai ena noda vanua lomani saka oqo o Viti. Dina ga ni sogosogo tiko o Viti, sega ni se sogota na kalougata ni noda vakarorogo ena vosa ni Kalou. Ena yaco mai dua na gauna, a tukuna oti tiko na vosa ni Kalou oya. Ia ni da se tiko ena gauna tasogo tiko na veitosoyaki, tadola tiko na vosa ni Kalou, niu sa vakavinavinakataki ena nomuni tomika tiko na privilege oqo, na kalougata oqo, ni se soli tiko na gauna ni nomuni vakarorogo ena vosa ni Kalou. Au vakavinavinakataki kemuni tale ga kina ena mataka edaidai. Vakavinavinakataki vei kemuni na itokani, niu dau vakauta tiko mai eso na isolisoli me veivuke ena kena top up tiko na noda data, kei na kena saumi tiko na laini ni veitaratara ena talevoni. Kei kemuni na dau masulaka tiko mai na vatavata ni veiqaravi ni First Light Gospel Ministry. Au sega ni guilecava meu vakavinavinakataki kemuni. E gusu ni Kalou, gusu tale tiko ga ni First Light Gospel Ministry kei ira na kena dauveiqaravi, mo niu vakavinavinakataki ena mataka nikua. Ia me yacova na mataka ni mataka, ni moce, ni vakacegu, ni kalougata saka tiko.